Your every move are noticed and will take you to the next level. Ning kachethe do putangte chunvekji. Nangkengkam alongsi nangkai chetheklongji. You can make your future bright from here on. Suri suri a-dancer atum eson akemang pen. Laso akemang ke kachepahai henlo. Dance Karbi Anglong Dance Season 5. It's your turn. Ru Semsonsing Ingti Talent Hunt Society presents Dance Karbi Anglong Dance Season 5. Audition started all over Karbi Anglong. For more information, contact 6000818947. Dance Karbi Anglong Dance Season 5, only on KAT Televisions Network.